Widzisz, mam taką klątwę, mam takie przekleństwo. Niszczę każde urządzenie, które tylko dotknę lekko. Znaczy, że spojrzę, żeby coś się popsuło. Coś pęka, coś upada, jestem niczym pawulon. Bo rozróżniam rzeczywistość, także wszystko mięknie. Masz nowy gramofon, miało być tak pięknie. Szczególnie elektronika jest w grupie ryzyka. Jeśli masz nową komórkę, nie daj mi jej dotykać. Schowaj iPoda, schowaj swój laptop, schowaj słuchawki i telefon z klapką. I wynieś proszę telewizor na balkon. Jeśli mam cię odwiedzić, człowieku, nie warto ryzykować. To jest pechowy hardcore albo hardkorowy pech. Już sam prawdę znam rzadko. Ruszy się w rękach, wszystko dookoła pęka. Nawet nie wiem, czy zaraz nie pęknie ta piosenka, bo ja wszystko psuję, ja wszystko niszczę. I twoje życie też czasami nie zgliszczę. I nie wiem dlaczego tak to właśnie wygląda. Ja mówię pęk, ty mówisz klątwa. Pęk! Kosiku, pęk! Pięknie, pęk! Pęk! Dobra, widzisz, mam taką klątwę, mi nie wychodzi. Lubisz mi mała, nie chcesz ze mną chodzić. Co ma na mnie wyjść? Co to za przesąd? Jestem mało warty, jak meksykańskie peso. Serio mała, nie wytrzymuję w związkach, a raczej związki ze mną to właśnie moja klątwa. Tak to wygląda, jeśli nie chcesz oszaleć. Obróć się na pięcie, uciekaj jak najdalej, bo ja wszystko niszczę, może ciebie też dorwę. Będę miał wyrzuty, bo sumienie mam dobre. Niedobre, mam za to poczucie taktu. Powiem ci prawdę, leciej serio, nie traktuj. Co myślę naprawdę, jesteś lekko tempa i trochę gruba, tam na rozstępach. I gdy mówiłaś, nudziłem się strasznie. Mówiłem, że to popsuje, to widzisz właśnie, ja wszystko psuję, ja wszystko niszczę. I twoje życie też wkrótce sami nie zgliszczę. I nie wiem dlaczego tak to właśnie wygląda. Ja mówię pech, ty mówisz klątwa. Pech! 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 Dobra, jeszcze wyobraź sobie, jakim jestem kierowcą. Gdy jadę, to wystawiam komórkę za okno. Chcę złapać zasięg, lecz tak wysoko nie sięgam, a jednocześnie szukam zapałek obok sprzęgła. Dla was to straszne, dla mnie raczej komiczne. Robię hałas, gdy się kładę na kleksonie polić. Jakie to światło, czerwone czy żółte? Nie widzę, bo kładę kurtkę na tylną półkę. Czekaj, wrzuciłem wsteczny, chciałem piątkę. Coś tu nie jest w porządku z tym ziomkiem. Mówię przechodnie, patrząc jak wsteczak mojego auta gładko na hydrant zmierza. Wszystko niszczę, serio, nie przenośni. Uważaj, żeby zaraz nie spadł na ciebie głośnik. Podemoluję każdą wokół siebie przestrzeń. Muszę taki się lubić, taki już jestem, bo ja wszystko psuję, wszystko niszczę. I twoje życie też wkrótce sami nie zgliszczę. I nie wiem dlaczego tak to właśnie wygląda. Ja mówię